Hem kachobidun pen hem atum chelang pamemedet pen ajok ke-ongdung klimsomar atum amethang ahem ta chedam thekthe lapen kedodun ahem ta kachepaledam thekthe pen ajok ke-ongdung klimsomar atum kangbo aphai dopik khangjanglo. Lasonsi pini adap porphai throksi malom Loringthepi Police Station keparlo Tarabasa four lane atovar along banghini asomar Chucheng Ingti arta ningkan throksi, Pudumi Ingtipi arta ningkan throk asomar tovar dambom amat inut aning keme mate kachinghon ajok Phuloni Town Chairman Mojasing Ronghang abang ahem an chepondetlo. Ahem chepondet pen aphi kemanghudet a-osomar atum aphan karju pen kachethanpon atengke apo amen Boronson Ingti lapen asarpi amen abangke Kungri Beypi, ahem Dongka Langminso pu arong asor pusi chethanpon. Nangmen pilo? Son ha? Pudumi. Kur ke? Ingtipi. Ante lake nang-iklo ma? Nangmen ke ko? Son ha? Jugen. Chucheng. Nangtum na pensi vanglo de non ke? Chine. Kopu na penlo, pu pen ma pu penlo vang? Nangkeng pen loksi vanglo. Mentu pen nang vang pu pen ke? Na mentu penlo kevang ke? Jirding olo. Ante nangtum hem ke nalo? Arong amen, nangtum arong amen ke? Son ha? Arjong le? Langminso. Alang ma. Dongka nathu. De nangpo amen ke? Son ha? Bronson. Boronson. Boronson, de nangpei amen ke? De non ke nangtum nalo damji pu ke ante? Hem chedampo. De nangtum komat hem si dodunlo nangtum? Non amat Mojasing Ronghang ahem alongsi dolo. Lasi komatne chini abang do pulote nanghumri pen api apo along paleji aphan choningri ponlo. Komat ahem along tong kedodunlone non amat chethanpon thekvangvelang. Bonta banghini asomar atum kachethanpon atengke school kapacharli vangve pusi osomar atum pen chethanpon rinti. Tum kedo adim atum ahemphu atum nangthon nanghon ma nanghon he ante? Nanghon he. Nangthon ma nang nangchek chek ma? Nangtheng ma thengthe nangtum ha? Thengthe. Nangchek nangchek-o ma? De nangtum pi pisi klem nang halaso hem ke? Pi ha? Arjulong le si ode tha? Ita karko. Hong chatai karko. Anke? Pi ha? Bhendi alang eso. Phule te ingthi nang ma ingthi nangne? Ingthi nang. Nangchek chek ma nangphan klem klelo te. Nangtum school dun ma, nangpadun ma padunde? School dak padunde. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.